Chi wedi cwrdd, mae John yn dod lan fan hyn. John a Sherry Bowsgil. Ac mae Timothy fan hyn yn wedi dysgu Cymraeg. Dyw John a Sherry ddim yn siarad Cymraeg, ond mae Timothy yn ysgol Bro Myrddin. Mae brawd yr un, Carl a Melissa, yn Myrddin o Cambria. No, Carl is Cambria. Melissa yn Bro Myrddin hefyd. A maen nhw'n dod. You tell them from where you came here. Well, originally we came from Bedfordshire. That's via Bregethwr and... Bregethwr? Ydych chi'n gweld y dylanwad? Ond a maen nhw'n ymddiddori yn fawr iawn yn y lle. Wel, o'n i'n gweithio chi am Thomas Lewis, Twmi Blancwm yn Blancford, oedd yn ffigwr amlwg iawn yn amser Beca. Wedyn John Davies, Cwm Gof. Dyna i chi dau hen ddatci. Oedd John Davies yn dad i Anna, mam Elfed. A Davies's, yr un Davies's a John Davies, Cwr Treorci. A dyna chi gyswll arall, oedd hithau'n gerddor arbennig, mae'n debyg. Oedd John Davies Cwm Gof yn wr athro lithgar, cerddor a llenor gwych. Chi'n gweld falle le oedd y dylanwad ar Elfed i hunan. Ac yna, oedd fan hyn ganwyd Elfed yn 1860. A dyma, gewch chi fynd mewn fesul 10 neu 15. Ond dyma chi'r teulu gyd. Hywel, Elfed, Rosamond, ganwyd hi ddim yma. John yn atci fe anwyd mewn lle arall. Lewis, Home Lewis, oedd yn brif beiriannydd yn dinas Manceinion. Ac bod fi ddim yn sôn lot am hyn, oedd e'n cael pensiwn achos bod wedi adeiladu lift i fynd â Queen Victoria lan yn Westminster neu Kensington, ble bynnag maen nhw'n rhain am byw. Ond mae enw ar ryw system garffosiaeth, mae'n debyg, neu dam yn Manceinion. A pan eich chi'n meddwl nôl diwedd y ganrif yma, oedd trefi ar hyd y lled y byd yn ail ddefnyddio'r un cynllun. Yn 19 oedd Lewis, Home Lewis yn darlithio ar beirianneg yng Ngholeg Carleon. Un arall wedyn, Tom Lewis, fi'n cofio hwn yn eitha da, oedd yn brif athro o'r goleg Aberhonddu. Oedd e'n bariton wedi cael cynnig, os fi'n deall yn iawn yn ôl y teulu, i ganu gyda'r Carl Rosa Opera Company. Ac oedd wedi cael cynnig chwarae ar y wing gyda Manchester City. Mae yna sportsmen yn y teulu hefyd. Ac un mwyaf amlwg felly dyddi yma, Tony Lewis, y cricedwr, sydd yn bob math o bwyllgor yn dyddi yma. Ond mae e'n dweud yn ei gofian, my great uncle, mae'n sôn, was a bard and a poet. A sôn am Elfed mae e. Wedyn oedd... Dyna chi beth o hanes y teulu. Eith o'n rôl, fi'n credu bod nhw'n gyd o fewn y fro yma. Yna i Pantwein, byddwn ni'n mynd hibo Pantwein nawr. Oedd yr hen mwthin, fel wy'n gofio fe, cart oedd mewn yma ar pen draw na oedd yn agored. A ddim byd fel hyn, oedd wedi cael anu gyd. Ond mae yna ddwy stafell fach yma, gewch chi ddod mewn a bydwch chi ddod i'n pryd. Cydielu ar y barth yr ei sef swyddogol. Ja.